Bobogra saka je Agartalani je Baksa media Rokni bagwi sini je ta adibasi hinjaknai Tiprasa Rokni Kothoma rok khwnai manliya hwnka aboni bagwi o jaga bo saka kisaswk nangnai soknai media rok Tiprasa Rokno chinki Chinese mung rwui lachimung rwui tongkha hinui saka tei Saikat Talapatra bo haino chini Tiprasa rokno obo haike mung rwui tongkha je women Chinese aunty hinui obo haike bo bumung rwui tongkha hinui chini bobogra sana naikha hingke chwng saimankha tamoni hingke bobogra tabuk belai kheno jolijak je Baksa media rok tongo chini Tiprasa rokni je Kothoma rokno share khlaina naiya hingke aboni bagui no chini Tiprasa rok tabuk chwng Chinese rok chingki Chinese lengta rok terrorist rok eba bolong borok rok hinui hinjagui tongkha hinui chini bobogra saka hingke o je koktoma no norok mansak share khlai di aswk no haino haino rok bai next video malai phunai hambai.